utamane. Usulane, Guys. Iya, Dik. Nganggone niki kalau niki tepung. Iya. Sini ku lho. Ya sampean kenal, ya kenal bapak tua sing gede. Jadi ora Sibuk sholat, abine. engko abine bae. Iya. Ini sampai bapak tua mau apa? Nggih. Oh bisa tak kono yang itu kadang itu. Saya kon kados niki. Sedikit nggih. Kira tepung kok ya. Nah, bismillah. Pakai aja abot ndek, kira abot tengah. Abot ndek aja. Apa didul? Abot cukup Pak, cukup apa Pak? Cukup apa Bapak Pak? Enggak sami pada. Enggak pada. Cuil Pak, cuil. Cukup apa Bapak? Lah kok bantu. Gede, Pak. Kegedean, Pak. Sing alit mawon. Ngalit. Oke sih. Ya wis sayuran. Tambah gede. Berarti sacuil daun, Bang. Daun bae daun. Pun nggih, pun. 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 Amat bismillahirrahmanirrahim. Otong ditimbang. Kamu tetap. Kamu tetap pada tahu sama. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad selamat panjang umur ya Rabbi sholli ala wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli Mine ngene. Sarang ayo. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli ala wasallim apa terbang itu? Masukin sama naik, masukin naik. Selamat. Orang jimprak, orang apa-apa orang bisa kita jimprak, kalau bisa gede. Jimprak katanya pak kalau bantu jeruk iyung. Ih, malah gebuyu. Senang ya dek, senang dapat kapal terbang ya dek. Senang diayun punya nama. Punya nama ya dek ya. Arsan.